Sommes-nous réellement des acteurs dans le vivre ensemble de nos communautés? Le vivre ensemble est-il une valeur à laquelle chacun d'entre nous s'identifie? Savons-nous comment vivre ensemble durablement? La citation de Martin Luther King nous amène à discuter sur la nuance entre vivre ensemble et environnement. Tout d'abord, l'île de la Réunion, par son nom et par son histoire, est un exemple de cohésion culturelle et sociale. En effet, nous vivons sur un territoire au paysage splendide, où des individus d'horizons divers se côtoient, mais cependant parfois sans se voir. Chacun vit pour soi. L'individualisme est une valeur désormais sacralisée, en étant considéré plus noble que le vivre ensemble. Mais qu'est-ce que réellement le vivre ensemble? Le vivre ensemble vient avant tout d'une volonté de se reconnaître dans des valeurs communes. Le vivre ensemble, c'est la tolérance, cette noble tolérance. Le vivre ensemble, c'est la douceur, la bienveillance, le respect, l'indulgence, mais surtout une ouverture d'esprit, une remise en question. Vivre ensemble en société, c'est s'accepter, mais d'abord accepter autrui. L'essence même de la force d'une nation réside dans la force de sa cohésion, qui constitue sa richesse inestimable. Mais à une ère où l'acceptation de soi est le but ultime de chaque individu, cette dernière ne passerait-elle pas d'abord par l'acceptation de l'autre? De nombreux auteurs parlent de l'homme ayant atteint sa liberté complète, mais il demeure dans la servitude de ses instincts primaires. Fraternité, solidarité, ces mots qui ont jadis animé peuples indignés n'ont plus la même résonance dans nos cœurs d'humains aveuglés. Dans une société où le cercle vicieux de la violence et de l'intolérance se perpétue à travers l'histoire, nous devons nous interroger sur les causes profondes de cette immoralité, de ce manque de modération qui a tant de fois nui à l'intégrité et à l'incorruptibilité de notre société. Imaginons un monde qui n'aurait jamais connu les horreurs de l'Holocauste, la catastrophe de Tchernobyl, ni la calamité de Fukushima. Un monde où la cohésion anime chacun des citoyens engagés. Un monde où le vivre ensemble est un principe surpassant notre identité et nos intérêts individuels. Un monde où l'altruisme serait à son paroxysme. Je vous le demande aujourd'hui, nos intérêts personnels valent-ils mieux que l'avenir de notre planète? Devons-nous sacrifier notre individualité au profit de l'environnement? Ma réponse est oui. Le vivre ensemble est une transmission de valeurs, mais surtout d'une demeure, d'un foyer commun à tous, la terre. La préservation de cette terre, foyer même de notre existence, est une cause surpassant l'intérêt d'une unique naissance. Mais dans un monde où les lobbies déterminent nos politiques environnementales, savons-nous faire la nuance entre existence et vivre ensemble durable? Camus disait ainsi que tout homme est un criminel qui s'ignore. Sa conception de l'humain, certes pessimiste, nous amène à réfléchir. Cette infâme complicité, cette connivence parfois revendiquée dans le déclin de notre planète, fait de chacun d'entre nous des criminels. Néanmoins, je crois que chaque individu est maître de son destin. Et j'ai l'espoir, le rêve, qu'il demeure acteur de sa rédemption. Voyez-vous, c'est dans ce contexte que la phrase du Dr King, I have a dream, prend ainsi tout son sens. Elle incarne le rêve, l'aspiration, l'espérance d'un monde meilleur, la quintessence de la perfection. En outre, la lutte contre le réchauffement climatique est un engagement, une conviction ultime à laquelle nous pouvons prétendre en demeurant ses acteurs. En revanche, vivre en harmonie avec la nature est une nécessité, un devoir, une exigence. L'individu est-il humain sans sa nature? Le naturel est-il humain? L'écologie ne serait-elle pas finalement une lutte contre notre nature profonde? La fraternité, cette solidarité admirable, ne serait que le fruit d'une volonté inébranlable de vivre en communion avec notre entourage. Cette résolution est pourtant souvent bafouée par l'humain, qui n'est autre que son propre otage.
cette puérilité, ce déni, cette sottise humaine ne serait qu'une régression, une agonie de l'une des composantes essentielles de la nature humaine, la vertu. Nous sommes prisonniers de nos instincts, prisonniers de notre ignorance, de notre indifférence à autrui. Nous devons réinventer une société, un monde qui favorise le civisme plutôt que l'individualisme. Une civilisation où la citoyenneté est synonyme de conviction. Après tout, qu'est-ce qu'une démocratie sans citoyens? Et qu'est-ce qu'une société sans vivre ensemble? Un vide, une illusion, le néant. Pour parvenir à un monde plus viable, nous devons changer profondément les mœurs. En effet, je pense que vivre dans l'intolérance, c'est mourir dans l'ignorance. Une ignorance voulue, par pur rejet de l'inconnu. Nous sommes victimes de notre cynisme, cette perfide et pourtant si parfaite déclinaison de notre ethnocentrisme. Colonialisme, racisme, terrorisme, vous n'aurez point raison de mon militantisme. Nul doute, je vous le dis, cet égoïsme pourra et sera vaincu par l'idéalisme. En effet, j'ai foi en un monde meilleur. Je crois en cette frénétique entente fraternelle. Je crois en un développement durable, une cohésion immuable. J'ai espoir en chaque individu. J'ai foi en chacun d'entre vous. Est-il l'œuvre d'un sot, d'un dégénéré, de croire qu'il existe un espoir pour notre société? Cette utopie, direz-vous, n'est un songe que dans votre réalité. Pour moi, elle incarne un inéluctable dessein. La jeunesse, à la candeur qui a prouvé à tant de reprises son engagement magnanime, doit se soulever, s'indigner, se révolter. Jeunesse, bats-toi. Jeunesse, tu incarnes la République et ses valeurs. Jeunesse, fais de la fraternité ta sœur. Jeunesse, ne prends pas pour acquis le vivre ensemble et la pérennité de la terre, car tu te leurres. Jeunesse solidaire, il sera bientôt ton heure. Chère jeunesse, je crois que tu seras le moteur pour révolutionner les modes de pensée. Chère jeunesse, je crois en ton innocence, en ton savoir et en ton intégrité. Chère jeunesse, je crois en ta bonté. Chère jeunesse, je crois en ton humanité.